el 12 Little Spring. Descontado los primeros metros de la prueba y la lucha en la vanguardia. El 10 Crack por dentro viene haciendo el 7 Pampa del Infierno. 150 metros finales. 10 Crack en la delantera. Mantiene ventaja. Pocos metros, 10 Crack. Apreciable ventaja. Bueno, recordábamos el año pasado ganando la serie y después la final, y vos mismo decías que le tenés una fe bárbara, al menos en esta serie ganó con una gran contundencia, ¿no? Buenas tardes. Buenas tardes, sí. Mirá, no es igual que la Renata, pero si él se llega a acomodar un poquito, yo calculo que no anda muy lejos. Pero bueno, Dios sabe a veces lo que pasa. Bueno, me parece que a partir de ya de la mitad se vino muy bien, muy cómodo, y el jockey administró bien la fuerza para la final, ¿no? Sí, sí. Así que vamos a esperar a ver qué pasa en la final. Hay que ver, hay que ver, gracias. Gracias a Dios. Corrió muy sólida, muy firme. Sí. Y me parece que le sobró mucho aire y quizá el jockey administró bien la fuerza, ¿no? Para lo que se viene, ¿o no? Me parece que sí. Bien corrido. No me lo esperaba, la verdad no me la esperaba, pero gracias a Dios. O sea, quizás esperaba que ganes, pero no por tanto. No así.